Dikasih rahasia ibu buat redakan batukku. Udah seminggu lebih, tidur aku selalu gak nyenyak karena batuk aku yang makin parah banget. Tenggorokan rasanya gatel, perih, pokoknya bikin gak nyaman banget. Nah, karena ibuku selalu denger aku batuk-batuk terus tiap malam kayak gini, akhirnya aku disaranin minum si Hepro ini. Pas aku coba udah 3 harian, alhamdulillah better banget. Nafas lebih lega dan plong banget. Badan juga jadi lebih enakan pas paginya. Buat kamu yang punya permasalahan batuk-batuk kayak aku, kamu wajib banget beli Hepro ini sekarang dengan cara klik tombol pesan sekarang.